Haino hai Hojagiri ni Horo nokni khogit langjagoi Rompherejakha rongrem nogo poriwi tongnai Bisichitham Omarni Khoroksa Sikli Chwrai Party mungni yagola amsani lukurokni yago manjakha ujjol debnat mungwi Sikli Chwrai no Rompherenai o Sikla koktoma mangkhena amchai thangwi sogoikya SDPO Drobonat ni tuijil mungbai bakma thanani police Party mung kraksal Horo bakma thanani biren kolina amsayo Hasteo salbrungno choliya wansok mung haimya Sikla rokni yago Rompherejakmani Party mung Osamotai tenni salo hasteni dalbidal amsayo Rompherejakmani Party mung Party mani logi Hojagiri ni Horobo Haino hai Rompherejaknani nangkha Bisichitham Omarni Khoroksa Sikli Chwrai Hojagiri ni Horo bakma thanani biren kolina amsayo nokni khogit langjagoi Rompherejakha rongrem nogo poriwi tongnai Bisichitham Omarni Khoroksa Sikli Chwrai Party mungni yagolo amsani lukurokni yago manjakha ujjol debnat mungwi Sikli Chwrai ni Rompherenai o Sikla koktoma mangkhena amsayo thangwi sogoikya SDPO Drobonat ni tuijil mungbai bakma thanani police koktoma o saimanjakha kraksal sanja jorao load shedding ni bagoi bakma thanani biren kolina amsayo pherangni jati kwri tongmani Hojagiri mutai rwnani bagoi pailaya tongmani buma obo haikhe Rompherejaknai Sikli Chwrai ni bwta tei bufano nokni phataro tongmani abo hai jorano no shep naharoi bukhuk muthubui rongrem nogo poriwi tongnai Bisichitham Omarni Khoroksa Sikli Chwrai no khogoi tlangkha ujjol debnat mungwi kamini Khoroksa Sikla srapsa jorani yagulo bwsajak Sikli no nogo naitugui manya wngwi yang uyang naituknani chengkha Sikli ni buma paithago ujjol debnat ni nogo chirokhokmani khorang khwnawi nok bisingo habi naimani yagulo nugui mankha bwsajak Sikli Chwrai no rompherewi tongo ujjol debnat mungwi o Sikla aboni yagulo bumani chirokhokmani khorang khwnawi kuthum laikha kamini lukurok aboni yagulo ujjol debnat mungwi o Sikla no romwi tonikha kamini lukurok ছেলেটা নার্সিং পড়ে বেঙ্গালোর ছেলেটা আগেও ছেলেটার ক্যারেক্টার এমন খারাপ ছিল ছেলেটা প্রায় সময় মানুষের লগে এইভাবে ইয়ার্কি ফাত্রামি করে মানুষের লগে নানান ধরনের ব্যবহার করে আগের থেকেই ছেলেটা ব্যবহার খুবই খারাপ আছে বাকির ভিতরে বহুত কিছু ভাব আছে মালটাল আজকে কি আপনার এই যে ঘটনাটা ঘটেছে তখন কি বিদ্যুৎ ছিল না বিদ্যুৎ ছিল না এটাকে আপনারা কি মনে করবেন কি বলবেন মানে বিদ্যুৎ না থাকার কারণে কি বিদ্যুৎ না থাকাতেই ছেলেটা দৈহিক নির্যাতন করেছিল এটা কি পাশাপাশি বাড়িতেই ছিল না পাশাপাশি বাড়ি ছেলেটার বয়স কত হবে ছেলেটার বয়স 22 আর মেয়েটার বয়স 13 এখন আপনারা কি চান আমরা চাই দৃষ্টান্তমূলক সাজা ছেলেটা koktoma mangkhena amsayo thangwi sogoikya SDPO Drobonat ni tuijil mungbai bakma thanani police Sikli Chwrai no Rompherenai o Sikla Bengaluru hasteo nursing khlai tongmani koktoma aboni slai swkangbo kamini kisajak Sikla rokno yakse khukse khlaimani koksilchamung tongo bini sakao রেপ কেস হয়েছে একজন নাবালিকা ধর্ষণ করা হয়েছে আমরা খবরের সঙ্গে সঙ্গে আসি এবং যে একিউজ আছে ওকে অ্যারেস্ট করি এবং আমরা বাকি এখন লিগেল যে কারবাই আছে করছি nukhungni bororokni koksilchamungo paithago ujjol debnat mungwi o Sikla no romwi tubukha bakma thanani police aboni yagulo Rompherejaknai Sikli Chwrai no Udaipur hangor sakham nogor horka police srang sala sipahi jola hangor dorbar nogo tisanai bono bakma thanani police Udaipurni Simi Rajibni Kokthum Chini Khorang